Danki, danki Bano, danki na Bano ku a trese par di informashon, informashon di weer, tambe splikashon interesante den nos programa. Nos kier a yama un bon bini, nos ta yama un bon bini tambe na Eibert Saragoza. Danki pa ta den nos programa. Eibert, mirando ultimo desaroyonan politico, Bo tin un stichting y bo ta aki na nomber di stichting of staf van voor Bonaire, pero e staf voor Bonaire ta bay algun stap mas dilanti pa Boneiru en conexion cu e situacion politico. Kico bo opinion ta riba e ultimo desaroyonan di gobernacion politico den su totalidad? Bon. Gobierno nobo tambe, e acuerdo nobo. Na prome lugar, un bon siman pa tur e televidentenan. Mi ta tristu, bo sa, ami mi no ta comprende. Nos politiconan, nan ta primiti pueblo tur sort di cos, nan ta haña sosten di pueblo, entonces den caso aki mi ta cuminsa mesora bisa partidonan ta haña tres asiento. Partidonan, bo ta mira tres partido a haña tres asiento, kada un, ta nuebe. Ta sali uno ku nan ta kuminsá ta bira independiente, manera bo mes a bisa den bo programa ku kamanan a yena, awel un ta bira dependiente, un bo gobièrnu, otro ta bira independiente, ke men asina nan a keda ku e wega di independiente ei, anto Nada di e independientenan aki no ta na fabor di pueblo. Pasobra i ami, mi opinion ta ku niun hende ta hasi nada por nada, pasobra si ta na fabor di pueblo e ora e pueblo mester wòrdu benefisiá di e independensia di kada persona. Pero pueblo no ta bira benefisioso, nan si, nan si por ta haña sèn, otro ta haña mi sa kiko mas, otro ta haña fiansa, nan ta kabia hasi ku nan ku nan ta tin hopi tempu sin por hasi. Anto si ami ta critico, anto esun cu ta sinti nan ke men ataca, esey un ta un atake pero e ta e realidad di bida. Pueblo no ta mira nada cu ta pasando. Wak, si nos a mira un un MPB no cu shinacion na cabes ta core un campaña ta priminti pueblo masha hopi cos mes, Nada di con aña no ta sucede of masha poco, pasobra na mi ta bolbe bin bek atrobe riba e e coremento di asfalt ey. Abo mira asfalt core pasobra ami a kere sigur cu mi ta bay keda pega den den un un caminda mi por cana mas pasobra asfalt ta core cera mi blok bloke mi pia mi caminda. Pero ta e cos Asfalt a lek. E asfalt a lek, e asfalt na a lek. N'e kamindanan ku ta kuminí nan, anto rondó di e kamindanan ei ku ta bai, despues bo ta yama ku tur kaminda ta odido. Laga nos lei kuma esei, pasobra manera si nos mester bisa kos a pasa, nan, pero ta tur bia ta kuminsá di nobo, anto awor si nan ta mester saka mesun kos. Gobièrnu ta kai, patia kai, despues ta tolerá. Despues ta mi sa kiko mas. Ke men di awo ami Perde konteo. Si, mi a perde konteo di kuantu bia nan ta tumba esaki pa tal motibu, esaya pa tal. Pero Awo, awo ami, prome ku bo bin un pregunta, mi ta bini paso mi a sali pa mi duna esaki ta na fabor di pueblo i pa pueblo tambe haña sa ku mi ta na nan fabor pero mi ta realístiko. E koalishon aki Ami, komo presidente di Stichting Staf voor Bonaire ta dun'é e nòmber di Koalishon Chupa Bebe. Dikon? Anto pa motibu ku pueblo a duna e politikonan e mandato, nan ta hasi manera nan daña ta bon, anto e ora ei dikon mi ta buta chupa bebe pasobra nan tin un dicho ta bisa awor aki, awor bo tin ku chup'é lembe. Ke mende nos komo pueblo di Boneiru tin ku bai chupa i lembe e konan ku ta pasando aki. Ken, si mi, si mi comprende bo bon, bo no ta di acuerdo cu e formacion cu tin actualmente. No, mi no ta Dicon? di acuerdo pa motibu cu si bo mira no ta tin un temporada ora cu Clara ta ta diputado caba, e ta ta biba na Corsou, e e ta tin masha keo di parti di MPB cu e mester ta kinan, cu na Corsou, cu E kiko ta cu haci cos riba su E mes, ta haci cos riba su sin mes, e kiko, ta sin. nan ta tin tur sort di malu di papia di dje. Masha bunita, pasobra na e momento ei e no ta huntu cu nan. E otro un banda. Despues awoki ta siña su ta biba na Aruba, weekend tin crisis den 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 coalicion, en bes di ta na Boneiru e ta na Aruba, pero esey ta cada ken su bida, pero mi ke men di ora ku bo ke ta representante di Di pueblo, pueblo bo mester hasi kos. bo mester hasi kos na fabor di pueblo, awor si bo ta hasi kos na fabor di bo kas, ku bo famia, ku bo ku bo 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 konan ku ta kumini bo so, anto e ora Personalmente so bo ta ya wak bo balan bo balan kono bisa bo bo beneficionan, beneficionan bo pero ta ken anto a pidié? Ta p'esei mi ta bisa bo, anto e ora ei, e ora ei nan mester ta habrí tambe pasobra na e ora ku mi ta sintá, tin hopi di nan lo ta drai riba nan stul pa motibu ku nan ta bisa, e hòmber ke bole bin sinta papia ku e kèns pasobra ta asina nan ta bisa bo e otro onderling. Pero ami di manera pasobra un ta ku e kèns, ami ta na fabor di pueblo, mi ta bole bisa, mi ta individual den kos aki, mi ta neutral, mi no ta pa niun partido, antes tur hende sa kiko mi ta ta i Mi ta keda para riba esei tambe ku loke ku mi ta ta mes, mi no ta ta demokrat nunka, ami ta ta yopista i mi a keda esei pa motibu ku awor ke klaro ta bin e por ta yu di yopi ke ke ta, pero ami no ta di akuerdo ku e koalishon pa motibu ku awe bo ta kontra esaya, mañan bo ta kontra esaki, anto awor bo san ta huntu, anto pa un deklarashon bo bisa si, pero mester tin un, si mester tin un gobièrnu pero. Mester por negoshá tambe pasobra mester ta tin mas posibilidat. Bo komprendé? Ora buska mas posibilidat, pero manera mi ta komprendé di hendenan ku nan ta bisa nan ta tras di kortina, ta einan e kos a kuminsá atrobe. Ami no ta bai benta nòmber mas pasobra tur hende sa bon bon ta ken ta tras di kortina. Ami masha dia mi bisa un dia hende trae kortina, nan tur ta sintá boi mesa, pasobra ora ku esun ku ta sintá dilanti mesa den Eilandsraad ke papia un kos nan ta trèk na su pia karson o na su saya. Bo komprendé? O nan ta kishikié ku un pluma. Anto e ora ei e konan ta pasa manera ku ene nan boi mes aki. Pero, pero actualmente, mi ke kompará, pero bo mester kompará tòg, pasobra si antes ta tin un lider òf un kualke miembro di partido, semper nan ta ria, kon nan bisa, stèns riba nan miembro, nan nan lider. Pero ta tin algun miembro tambe ku tabata sali vosiferá nan opinion òf tuma nan desishon òf para steady nan propio pensamentu na fabor di pueblo. Pero kon bo ta haña awor ki tin yen politiko, pasobra ki dia ei Ramoncito Boy a bis'é, dia ta tin kris el a bis'é, Elvis a bin serka dje, Nuno a bin serka dje, Esther a bin serka, tur hende a bin serka dje. Anto bo no ta komprondé ku I unda nos ta bai ku tipo di lidernan ku ta tene konseho di un hende ku ami min ke min ke. Awor bon, bon ke laga ami si ke. Ok bon. Bo toka nèt e perso p'esei mi sa mi ta kere benta nòmber pero ya ku bo usa ku esun pita tira musitu boi wak ta pasa. M'a bisa koke fe trempan. Shinashu a sali fo'i UPB, Ramoncito tabata ta e ultimo periodonan prome ku el a bandoná, e no bandoná nunka, pero el a hala atras, e tabata ta disidí kiko ta pasa. Si na shu a haña lès serka mener aki. Pero te e mener mes porque ku e prome ku a kita foi a kita foi frakshon di UPB. Ta p'esei mi ta bisa bo wak aki. Anto ora ta p'esei ami no ta kere den Shinashu ni den MPB pa motibu ku ora ku bo sali no wak aki si bo sali for fièrnu no bo ya bo no ta hende mas. Esei ta pa mi opinion. Pa esun ku ke tuma mi na malu esei ta keda pa nan responsabilidat. Si bo a biba na fièrnu ya bo no ta hende mas. Bo mester ta òf ta diabel. No como ne of bo ta bai doi fiesta di diabel. Abo biba na fierno? Ami biba na fierno nunca. Bo como ne pero. Ami yega di purgatorio. No, ami bai niun di esei ainda pasobra ami sa ku pa bo bai nan bo tin ku muri anto bo Pero porque me den sentido politico, politicamente ora ku bo Ora ku bo ta basi malu den politika, basi ba tormentá, basi ba saka tur bo gananan, tur bo tur bo fechorianan, bo kon nan bisa ku nan personal, bo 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 gananan personal, interes personal. Anto te ainda ku bo ta fo'i wega bo ta bo ta manipulá ke hungadónan. Bo ta komprendé ki mi men? Anto mi tambe tende e manera ki papia na radio poko dia ei. Amo a bisa semper komo Persona, mi no tin nada kontra niun politiko absoluto, mi tin nada kontra niun hende, pero si bo tin un funshon públiko, bo tin problema ku mi pasobra ku ami tin derecho di kritiká bo. Ta p'esei, bo komo ta p'esei. Anto pueblo kompleto tin derecho di kritiká. Pasobra esei ta loke ku nos tin, ta e úniko ku nos tin tambe. Pero awor Mayoria hende no ta critica y mayoria hende ta tuma e informacion así. Wak, nos tin un, mi ta por bin un Arthur Shirley, e ta un historicus, pero e ta historia e conan na su conveniente. Bo ta comprende? Ta mi amigo, pero mi a bis'é, wak, den funcion di historiador ei, bo mester ta. Eerlijk, bo bo mester ta partidista. Tin un pregunta, tin un pregunta a drenta via app aki. Si Clark no a forma ku Elvis, ku ken e mester a forma? Ku Kroon, Democraat, lo tabata diferente? Bo opinion? Bon, ami opinion ta wak, mi ta bisa ku ken e mester a forma, pero nan mester a tuma mas tempu pa nan a tuma mas tempu wak Kiko posibilidat mas tin? Wak, ami, pa mi bisa bo flat, wak, asina ki, ban wak kiko ta sobra. Ami tin konfiansa den Esther Bernabela, pasobra ku dos siman promé ku el a bai e asiento di partido, el a sinta bisa den radio programa ku si e bai e ta laga asiento na partido, kiko, pero mi sa, ora ku bo. Mester politica p'e biba. Juist, anto ora ku bo hasi sorto di menshonnan, ekspreshonnan, ki ta pasa? Ku e hendenan ku ta tras e kortinnan, ku boi mesa, ku trae muraya ei, si ta nan ta bini bin duna bo oferta ku bo no por nenga, anto e ora ei nos mester bo bai ku e asiento pasobra nos mester ei dje pa nos bai negoshá. Korekto. Esei ta un. Ok. Mi no tin konfiansa den Nuno, kaminda ku tòg mi no ta tuma Nuno na malu. Mi a bisa ku den diferente okashon, mi ta pone ripití, mi no ta tuma Nuno na malu pasobra ami sa di mi sintimentu, di mi kurason ku Nuno ta wòrdu huzá Dor di trai kortina, boi mesa ku ku trai bentana. E gurgurunan do ta Bo ta usa. komprende? Si, ke men di Nuno no e tin e tin mi bendishon pasobra e tambe ta toka parti di E ta aseptá. stabil tampoko. No, pasobra e tambe ta aseptá tur loke ku nan ta bin kuné riba dje. Anto awe men ta den un radio awe e ta pasa nan notisia wero mi a bisa nan si e biahe ku nan bin ofresé e tuma shen o shen i sinkuenta mil dòler no tuma koe kèns pa daña tuma pasobra nan ta bai tuma e gobièrnu ke atrobe pasobra e hendenan ku ta trai kortina boi mesa trai bentana trai muraya asina ku nan mira ah e koalishon nos no ta kontentu pasobra nos no haña chèns ta buska un manera pa tumba e atrobe. Anto kiko anto e ora ei. Anto e ora ei nos ta bira e isla di mas chikitu na mundu den. Anto grandi den e tumbamento di gobierno cu baimento den independiente ke men di nos por cuminsa bay nombra Boneiru riba e lista di Guinness Book of Records cu den menos cu dos aña di tempo bo tin tanto coalicion asina. Ami no a maki cos di mey na niun otro isla. Bo komprende ki mi ke mende? Ta Boneiru so. Laga nos bisa tempu di Antillas ta ta seis, despues lo bira Antillas di sinku. Awel den tur e islanan Boneiru a kibra rekòrt den tumba gobièrnu. Anto si bo tumba un gobièrnu pa bo sali pa pueblo mi ta di akuerdo ku. Korekto. Riba ideologia di partido ku partido bo bisa partido bisa nos ta bai pariba un hende a partido a disidí bai sùit. Anto e ora bo ta, pero zomaar sinta na cas of bo traha un gobierno, manda carta pa gobierno, bin debati no, bo punto, si bo no ta de acuerdo bin Conseho Insular, bin debati, anto conta cabes. Anto e ora mi ta, mi ta, pasobra awoki nan a retira sosten, kita sosten te a lo largo. Bo sa ken mas tin sosten di ken mas ta sostene ken ni ta otro. Nos tin otro un. Bo sa ken bo por konfia. Korekto, no, ta pensai tu ko. Si, laga pregunta no. No, no pregunta, tin un televidente ta puntra, of puntra, el a bisa e parke di Nuno ta kla, e no tin motibu pa tuma gobièrnu mas. Awel, mi di ki. Tambe ta ekspreshon. Esei ta un opinion ku tin? Un opinion ku mi tin. Bon, por ta e sa mas. Nos ker bisa nos televidentenan, nan tin oportunidat pa yama tambe. App tambe por, pero mi ta preferá òf si bo voice, voice na app, anto nos ta pas'é. Pero nos numero di telefòn ta shete unu shete, 86 diesdos. Yama nos. I nos tin awe Eibert Zaragoza ta di. E ta di e presidente di e fundashon Stap voor Bonaire. Si, porque mi sende papiamentu Paso pa Boneiru. Paso den e momento ku mi a duna e stichting nomber, pa motibu ku mi ta ta biba na Hulanda, anto ta ta un forma ku mi por a yuda i mi a yuda hopi pasobra mi a bai protestá dilanti Tweede Kamer. E mesun Ramoncito ku bo ta bisa a laga sa na radio ku shete payaso A bai, no, shete persona so a bai hasi koe payaso dilanti Tweede Kamer, pero e impacto ku el a hasi tabata ta ku e shete personanan ku a bai dilanti Tweede Kamer ei a logra hala e atenshon di e hulandesnan den Tweede Kamer mas tantu di loke ku nan komo politiko ku mester a hasi i no a hasié. Pero bo a bisa ku bo ta lanta un manifest un mani un movimentu pa bai elekshon. Bo sa Hopi hende ta bisa mi no. Pero nan mester solicita acerca di bo. Sí, pero e cosa ya y hende cuminsa bisa mi e ta contra ley, mester cambia ley. Wak, ami no por cambia ley aki po. I esnan ku tin ku kambia lei pa e partido manera ku mi a bisa den pasado. Esnan ku tin ku kambia un ta bai kambia pasobra no ta kumbiní nan pa bini un un kos asina ei. Pero loke si mi ta bisa bo awor aki ku si e politikonan i e partidonan ku tin awor aki ke guera Guera den e sentido di hendenan ku di bèrdat bèrdat ke traha pa pueblo, anto e ora ei ami ta buskando hendenan ku di bèrdat ta na fabor di Boneiru en general. Anto mi ta bay nombra pasobra ora ku mi ta bay hasi kos aki públikamente mi kier a yama un yamada òf promé mi ta pidi e pueblo di Boneiru pa nan por sostené James Finies pasobra James Finies ta hasiendo Muchu mas tantu. Ku lokual ku polítiko esnan den funshon. Esnan den funshon. Ku mester hasi e kos. Esnan ku mester hasi no ta hasiendo nèt nèt nada pa pueblo, nan ta hasiendo tur kos pa nan interes polítiko, pa nan interes personal òf pa interes di e hendenan rondó di nan, hendenan ku ta sponsor nan. Anto James ta bringa pa pueblo pasobra bo ta mira kuantu sakrifisio e amo ta hasi pa yega na Nashonnan Uní. Anto esei ta e úniko chèns i e último chèns ku nos tin pa nos tin sosten mundialmente rekonosé anto pa e koe abusonan aki stòp. Anto Mi ke a bisa, si mi a yami ku hendenan manera James asina, ku mi a yami ku hende, mi por menshoná manera un Michael Peters. Michael Peters tambe, wak, Michael Peters tambe por hasi koe mal ehèmpel ora ku ta tin problema ku Robbie den Demokrat, e tambe por a bira independiente. Pero e ke men di e asiento no ta di dje, ta asiento di Clark. Lag'e hala un kantu, duna Clark su asiento bèk, awor ku nan ta negoshá tòg kon nan ta bolbe bai drenta den e sistema. Bo komo di ku mi ke men, pero Michael Peters tabata tin e momento ku e mes por a disidí tambe di bira independiente ante ora kiko ta bai pasa. Pero si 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 ta tin otro lider laga bisa di demokrat mes e lo a e lo bira independiente e lo entrega e asiento ta dor ku e sa ku ta klar ku Benito Dirks ta biniendo na turno anto p'esei e por a hunga e wega ei òf Con e wega no a fese el a actua asini. Pero ta bisa mi ta bisa bo, pero wak, e mes. Pasobra nan tambe den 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 democrat no lubida tambe ta tin dos ta dos strong tin eynan. Parti Robby Marugia. Si. Anto e parti Clark cu e sobranan cu bo por a mira nan na riba television. Awel. E e e e e grupo di Clark nan no pone asina aki. Wak, bo sa ki ta. Cu te bay sostene e ami ami no a contra nan pero Ami, ya, ami lo bisa éxito na nan, pero e kos no por keda kada momento asina ku nos ta keda skuif aki, skuif aya, bai aki, bai aki, pasobra den abo tabata, abo ta un, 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 un hòmber hopi krítiko, bo ta analisá tambe gobernashon. Den e dos añanan ku a pasa aki, de tantu gobièrnu ku a Frakshon ki frakshon ya. Kiko a sosodé pa pueblo di Boneiru? Nèt nèt nada. Bo komprendé? Nèt nèt nada. Nan a hunga un polítika, nan a asfaltá dos kaminda. Mi ta mira nan ta bula bai pariba bin pabou Cuba ku kiko, ku turismo. Wak. Bonito. Nan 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 tin konan ku nan ta ta move riba dje, pero e lokualnan ku nan ta moviendo riba dje ta pa bini, komo ta bisa, bo ta bini despues bin broma, si nos a bai, nos a logra Venezuela ta yen problema awor aki, awor tin problema na Boneiru, nan ta na Venezuela ta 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 buska pa mucha skolnan bai hasi deporte, no, bo ta komprende ke mi ke men, ke men, ke men kiko nos ta mei bezig. Si si bo bisa mi nan a bai wak ta unda nan ta trae karninan òf e berdura ke ku nan ku ta bini kinan pasobra tin problema ku karni ku ku rònt mundu awor-aki. Dikon bo ta tende nan ta bezig pa nan tin ku nan ta bai kuminsá gobièrnu ta bai kuminsá ku su mesun planta di asfalt wak bo tin un problema. Anto awor bo ke solushoná, bo ke bo ke papia ku di asfalt i kore, pero bo no ta tende om nos ta bezig ku wak tin problema ku Insel Air. Nos tin, Bo tin nos mas? tin, nos tin, Masha bo. nos tin un, solo e menshoná nòmber ken ta manda nan, pero mi por mira e nòmber. Tur e asuntunan di tumba gobièrnu aki ta pa duna Clark su zin. Awor ta pió, pasobra awor e ta bin ku asuntu di referèndum atrobe. Anto niun hende no ta no a kita Boneiru for di nos anto awor ta Michael Piet mester bira deputado no Derks. Si, pero wak, ainda nan nan ta nan ta speculá pasobra no hende sa ainda ta ken ta bira diputado ni si no, pero nos tin ku warda ora ku pasobra esei tambe wak mi ta kontentu ku tin hendenan A lo menos ta nan ta reakshoná nan ta nan ta bo ta reakshoná pero ami ta bisa ta ora ku e kos tuma lugá ku ta ofisialmente ken ta bira diputado ken ta laki bira anto ora bo ta bisa ya ta ken mester a bira na ken wak hendenan ta bin bou di otro Michael Pieters ta bini na turno promé. Pero si e bisa no, mi ta hala atras anto laga Benito bira, tambe por. Amo como den Benito ta bira un consehero, pero ta bunita. Pero bo sa tambe den den politica tambe tin un un manera un fluister campaña nan ta dis ventila algo wak con e publico ta ta capte. Anto si nan tin bon reaccion e ta sosode. Pero manera e señor e meneer aki ta bisa tin bia Ya, por ta ta nan strategia, no? Di bisa ken ta bira diputado pa nan bisa, no, Benito Dirksen, ki, ki, of bira, si nan bisa Tico, nan mi pone esei aki, Tico ta bira diputado pa Clark Abraham. Anto mesora bo ta bai tende, no, Tico, kiko, pero tin yen ko di Tico, nan bisa, no, ey Tico pa mira e kon por bai laga. Wak. Sa ta, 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 ta strategia nan, no? Si, pero ey bo ta mira ku, ku e partido ku ami ta ta papia di dje den e model ku ami ta ta bisa ku un partido mester bini. Den un kaso ke asina aki, nos ta pone un un debate públiko pa bo tene opinion di pueblo kiko nan ta opiná riba loke ku tin riba mesa. Bo ta komprende kiko mi a Anto e ora ei nos ta aserká pueblo òf laga pueblo tambe ta mas serka di e desishonnan ku ta bai kai pasobra bo por buta un hende e por tin e ta na number dos òf te tin ku bai bira diputado. Pero si bo mira ku esun ku ta bini despues di dje tin mas por hasi mas tantu, pasobra ku men òf e tin e abilidat òf e sabiduria, bo por bo por schuif, bo komprende? Pero ora bo ta schuif ku mandato di pueblo tambe no, pasobra bo pidi pueblo pa vota pa bo, bo tin ku pidi pueblo su opinion ora bo tin tuma desishon. Wak aki, unda ku nos bin bek riba e referèndum ke pasa, 66% di pueblo òf kasi ayer un hende diskutí ku mi ku ta 67. No, 65. Ah, wel bon. Anyhow, e ta, e ta mas... E ta riba 65. Bon, e ta riba 60. Riba 65. Ah, wel bon, e ta riba 65 persona, e men por ciento, ku a vota den un referendum NO. No. Nos no ta di akuerdo ku e situashon manera ta aki, pasobra ta esei nan a puntra pueblo den referendum. Meneer Sineshuko MVB ta pa sí. Bo ta komprende kico mi mendi? Sí. Awor nan ta den pueblo nan bo mandato, pueblo ta el a dabo un mandato, el a dabo tres asiento. E ta bisa bo despues, no, mi no ke e kos aki, abo ta para riba ku e 65% i mas ei. No tin nada di bisa pasobra kueste loke kueste, bo ke bai mara Boneiru den un grondwet sin nos derechonan ku nos tin aktualmente pasobra den e grondwet ei e ta bon manera e ta awoki pero pa mara nos den dje nan ke bai un punto kaminda ku nan ta kita nos saka nos for statuut kita nos derecho di igualdat hasi nos di terser òf di kuarto rango pasobra segundo rango nos ta den kaba. Konta tersera. Pero aki nan bo ta mira kon tambe Clark ta no. Elvis si. O kiko? No, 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 no mira e akuerdo di gobernashon riba riba. Pero mi ta bisa riba riba. Si. Mi ta bisa e konan ku tin di akuerdo ta koko gobièrnu ta suppose di hasi. Normalmente. Pero wak ta pasa ki abo yega abo yega mira no. Por ta ku bo no mira e ñumbia ainda. Yega kasa ora bo kaba kinan aki bole kurbe. Basha un liter di awa ku un liter di zeta huntu. Wak ki ta pasa? En ta mix. E zeta ta keda riba toch? Sí. Awor kon bo por mix dos pensamentu? Anto nan por bisa, nos tin akuerdo si riba e konan ku nos no tin, nos ta no ta di akuerdo ku otro, tin ku bai disidé den eilandsraad ku bla bla bla. Pero En ta bon pasobra bo ta haña bo den un eilandsraad ku un opinion ku bo Kontrali. bo Ta kiko ta hende aki ta serio? Ami no no en por ta serio. Dwight Leonard a kanta un kansion no zeta riba awa ke mende koe no ta bai ke Ta mende sempri ta bisa bo e dos no por e no por anto ta sempri bisa bo ken ku ken nan mester a forma ami ta haña ku nan mester a tuma tempu Kombersá ku tur partido, wak, di mi ta di akuerdo ku hopi kos ku Robby Bekombon, pero Robby Bekombon a papia di un un. Gobièrnu Un nashonal. gobièrnu nashonal. Awor wak, e ta un bon idea, pero ki ta pasa? Awor aki nos por bisa nos tin un gobièrnu nashonal. Dikon? Paso si MPB tin un diputado, Nungo Rafaela tin un diputado, anto Clark tin un diputado, bo mester sa Nungo ta independiente pero el a sali for Patriótiko. Ke mende laga nos pone tussen haakjes asina aki Ta ku. Patriótiko, Si, UPB. e ta UPB pasobra Mes laga igual bisa. ku Demokrat tambe, ku Clark. Si, Clark tambe pasobra wak, laga mi hasi duidelijk. Awor aki. Clark a bisa ku el a bai independiente pero e ta keda miembro di Partido Demokrat su direktivo. Ke mende pasobra tin hende tambe ta bisa si Clark a bai, no Clark no a bai for Demokrat, kaminda ku mi no ke defende Demokrat awoki en absoluto, pero. El a bai, el a bisa duidelijk, e ta bai ku e asiento, pasobra ta su derecho, anto. A lei ta permití pa Lei bai ta permití pa bai kuné, el a bai kuné, anto pero e ta keda miembro direktivo. Anto boso a keda bai pasa ora ki boso nan ta yama un reunion general, pa mi parti nan a yama e reunion general no 28 pero feyera. Pasobra Robby no antes nos ta bon i Robby sa tambe ku ta mi amigo Robby Pero den posicion cu bo ta, cabes di partido, lider, un politico. El a laga di desea. El a laga hopi di desea y e ta terco. E ta hopi terco pasobra e por a soluciona. Wak aki, mi ta pone voorbeeld un tata cu un yu den cas, no. Robby ta basta mas grandi cu Clark pasobra e ta mas grandi cu mi mes tambe. Ki ta pasa? Tin problema den kas. Ke men den kas aki kas ta Partido Demokrat. E tata ku ta kabes di kas na mon di bisa ei mester a pone pas. Bo komprende Tico? E mester a buta. A kue kachu e toro na su kachu. Kòrta e problema den tòm. Pero wak, ami sa e problema pero mi no ta bai menshoná eseinan pasobra eseinan ta kai bo i mi pa mi bai sinta kinanan. Esei ta keda nan problema di den partido pero mi por duna mi opinion si. Si di un banda no ta bini e forma pa trese un solushon, e mester a bini di otro un banda. Anto dor di terkedat di Robby e kos a bai dje leve pasobra mester ta tin un solushon. Anto awor aki bo por ta bisa lo bo ta tin un koalishon. Un ehèmpel mi ta bisa bo di Pars Unu na Boneiru. Pasobra e ora ei, si, Pars Unu na Boneiru, pasobra e ora ei bo ta haña bo ku Demokrat por a forma ku MPB. Anto bo tin seis asiento ku ta bon mayoria i ku bo meskla blou ku kòrá e ta bira püs. Bo komprende ke men? Na Hulanda ta tin pars ein ku pars twee, aki por ta tin pars unu ke men ku ta püs number un. Anto e ora ei e ta un gobièrnu tampoko ku e ta di laga mi pone asina aki wak. A dia ku patia bin, m'a bisa mesora mi ta duna nan benefisio di duda, pero ami no ta kere den nan ni mi no ta konfia pasobra ta. Ami tampoco, e ta muchu dremo, ta muchu, muchu, muchu di golpi. E dos rivalnan, e dos rivalnan di mas grandi ku a bringa otro semper hinka pueblo di Boneiru, pasobra mi mes tabata ta Yopista kaminda ta ta demokrat, pero mi tin ku aseptá ku demokrat ku patriótiko a bringa otro añosnan largu, hinka pueblo den e dekadensia ke ta awor aki pa motibu ku ora ku demokrat bin ku un bon idea, UPB ta kibr'é. Ora ku UPB bin ku un bon idea, demokrat kaminda ta dependé ta ken tin mayoria, asina e wega ta ta bai. Anto pueblo ta sufri. Anto awor ku nos ta den e situashon aki, Bira man diripiente nan dos por bai traha huntu. Ma duna nan beneficio di duda e no a resulta. Pero si bo haña un democrat MPB, kaminda mi no ta konfia MPB total, pero esei ta mi opinion, ku bo haña nan dos traha tòg bo ta bisa tres asiento aki tres asiento aya, bo tin un draagvlak un tiki mas stabil ku bo por bisa wak aki nos por bai purba na kambia kos. Pero pero e dos rival sintá den un trein. Ta bai en ta bai. Pero, correcto. Bo con e simpatia cai, pero bo es un ki. Ba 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 bisa cu ni tata cu yu. Sí. Pero no por ta asina sin. Bo no ke bisa e problema di democrat, pero no por ta asina sin cu nos ta den un cas, ami como tata ta bai sali pafó papia malo di mi yu. Awel, ta p'esei mi ta spliká bo no ku mi no keda pensá. Bo ta blo buska mi pa hinka mi den hanchi ku mi ke prende ei. Pero si, bo komprende awor wak, e e tur esei na mi sai dje. Pero e ora ku e tata sali pa e papia malu dje yu, e ora ei e tata mester soportá ora ku e yu tuma su akshon. Rebeldiá. Wak, Bo esei a komprende? susediendo. Anto p'esei a pasa, anto ta p'esei, ta p'esei mi ta bisa bo mi ta apoyá Clark ku el a bira independiente pasobra ku e move ku el a hasi awor aki, E ta bai pone. Sea ta tata o ta kab'é partido, ami ta bis'é ta mi brother Robby Terco, e ta bai but'é awor aki ku Robby ta kontra muraya pará. Pasobra si bo mira ku. Robby i e direktiva, laat nos pone asina, laat nos pone e direktiva di Partido Democratico Boneriano kontra muraya. Lomba kontra muraya, nan tin salida. Nan ta lomba kontra muraya, nan no tin salida i mi ta garantisá bo Ku asina ku nan buta e reunion ei ku e wegi kòbòi di Robbie ta kaba pa motibu ku e ta por a trese solushon e no hasié. El a opta pa bai nèt kontra. El a opta pa keda kontra anto esei ta bai kosté pero esei ta pasa ku tur hende pasobra wak ami tambe mi ta kritiko pero si mi bai hasi kos ku no ta kuadra Bo ta Mi kai. momento tambe ta yega ku mi tambe ta pèrdè kabes pasobra nan ta bisa ya bo ta bai sinta na televishon papia koe kèns pero bo mes ta hasi otro kos. Korekto. Bèn un por. Pero nos tin un tambe, dikon no laga e pueblo skohe den referèndum anto kaba ku e diskushon? Elvis a bisa ku no tin diferensia entre e i Clark pa loke ta trata struktura estatal, awor ki mi ta komprendé, pero awa ku zeta no ta meskla. Esaki ta un televidente. Saludo bij de televidente nan. Awor tene ke. Pero ta wak um, Elvis si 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 ora bo tene nan papia den reunion pues ami a puntra, ami a puntra por a scucha mi bos tambe mi a puntra nan dos a no ke men Elvis ta no Clark No, net No, otro. no. Elvis ta sí, Clark ta no. Nono e tempo ei den e gobièrnu di UPB òf den partido di UPB mas Boneiru den Hulanda. Anto ta nan a forma e gobièrnu. Pero tenda un tin un aklaratorio, un pregunta satisfaktorio ku kiko ta sosodé. Pasobra si bo tene Elvis papia, bo tene Clark papia manera ku ok nan a dera hacha òf dera ban kiko pero E e e e e e Ami por comprende con ki mende nos si nos tin problema cu otro nos mester por bin cerca otro si pero nos no por bin haci manera um manera cu cosa hopi cucaney cu ke Mane nada un pasa. Mane nada un pasa mane nunca si dicon awo ki por anto prome no ta por. Awel Di ki mende ta ta ami ami ya ta mi opinion ami ta mira mane cu aki ta Un sali un sali oportunismo. Sea, wak aki. Pa mi keda na poder mi ta drumi ku diabel monta ku diabel pa mi keda na poder. Awor tende ki ta pasa aki. Mi ta boli bien trobe Elvis, nto Elvis sa ku ami ta komo ke ta politiko mi ta atake komo persona mi di nada. Ami tampoko, no, no, no por dal bet rondo. Mi ta bisa Tur politico ora cu nan tende mi critica ta e mesun cos, como cu bo a scoge un funcion publico Evo Zaragoza of como presidente di Sterkte Stad por Bonaire cu si ta na fabor di pueblo aki ta critica bo si ta nan y ta elogia bo si bo haci cos cu bo bisa amo pueblo esaki si a cumpli esaki si tambe pero abo yeki mira mi bin television o na radio bay Duna, bon por duna elogio pa kos ku no t'ei. Korekto, entonces ami tin gana di duna elogio. Awel bon, awor laga nos ban bek un ratu pa Elvis, mi por bin ke for di wak. Elvis, no? Ami a lanta mucha, antes mi ta sa bo mes a tempu di diskotek di mucha tardi, ku kiko tur hende ta bisti nechi, otro ta peña nechi, asi. Nos ta bai. Ta, ta, bo ta, tur hende mucha homber nan ta bai buska frei, nan ta bai papia. Wak, ta sali un gai ku ta bini kurpa. Normal, sin masha bon bistí ku yen kos, pero e ta papia bunita. E tin tur e muhénan rònt di dje. Anto abo ku ta bini ku Godfather asina haltu, afro asina Afro, grandi. afro, bon Sí. di spuit tambe, Kada bes, afro sí. shane ku kiko. Tempu, mi sa bo ta kòrda tempu di e e e papelnan di un florin kòrá ei. Korekto, Bo ta palabra. bo ta bo ta tin sinku florin, pasobra e tempu ku bo ta tin sinku florin Anto masha ke hopi sin, sèn. anto ke sin dos sinkuenta, Dos blou sinkuenta ei, tambe, ke pero avion riba. si, pero esun dos sinkuenta na mi bira hopi grandi kaba pa mi ta tin un i dos sinkuenta. Dia mi ta mucha. Ami si ta kasa ke konei, normal. Bende doi numero mi ta ta, brother. Ah, wel bon, rifero. No, bende doi numero no existi, rifero. Si, mi ta bisa bo, awo, esun ku ta papia nechi ei, te ta gana e, e, E simpatia. e, e simpatia di mayoria. Bo komo tin ki men, e ora mi ta buta meneer China Shugi komo un di e kabayeronan ku ta ta Papia bunita, papia fini. E ta ki ku bo mira ta asina no, si nos tin ku bai kere den historianan, mi no ke papia riba ku nan aki mes, si nos tin ku kere den historia di Paraiso ku. Ku e kolebra, bo ta kere un kolebra por konvensé hende pa bai kome di un pal di apel kaminda tin tantu otro apel pa kome? No. Pero e kolebra papia asina nechi, anto e kolebra ei bo tin ku pone e ehèmpel, no? Mi ta kohe disi ehèmpel, no? Pueblo ta pará einanan ora ku e kolebra ta papia. Den e kaso aki e kolebra ta asina shu. Bo komprende? E ta papia asina bunita, el a konvensé e pueblo, el a haña den solo un tiru tres asiento. Pero e no por kumpli ku su promesanan ku el a hasi, anto e ta ketu bai ta papia nechi. Laatste ki awe mi a tende den un pida notisia kaminda ku e mes a faya. Den su e mes a faya den su deklarashon, bo komprende, ku mi ta bai dip riba dje, pero el a faya un kaminda ku mi ta bisa hè. E mes a bisa ku nos a forma un gobièrnu pero eigentlik e kos no ta kla ainda. Osea ku bo bai komprende paso Nos ta, ok, nos a yega na akuerdo, tin na mas kos pa bini serka, anto kos pa pega ainda, no mo di bisa. Sí, pero bo pura paso el a bin bisa e palabra relámpago, e mes a yama e kos. Sí, relámpago. Relámpago mente E akuerdo na of sí, komo se awor mi ke mende no, pasikiko tantu relámpago ta pa tene e hendenan ku tin, awor nos ta bin bek atrobe, e hendenan boi mesa sinta ei, ku ta wak boi sa e hende ei, nan Sí, Dari, nan ei tabata ta buska pa a bini pa UPB tambe ta den den koalishon bek. Bo komprende? Anto e esei a faya, ta p'esei a bai tantu relampago paso nan keda. Pa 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 no UPB pa keda wanta James Kroon afó. Pa keda wanta Kroon afó. Anto pa e no bira hasi otro koe a banda nan. Juist. Anto nan dor ku nan ta sa ku Nuno no ta Nuno lo bin na nan banda sigur. Sí, anto Pasobra nan a deklará Esther, Nuno ku James nan nan ta huntu nan bon ya nan por bisa kiko ta di blòki di blòki boso pero bo ta den koalishon bo a bin pa sostené gobièrnu o bo sa einan tin un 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 falta di rèspèt pa pueblo pasobra Bo no por atendé asina ku funshonnan públiko ku ta regardá pueblo, pasobra bo ta representante di pueblo. Anto bo ta bin ku un kara di ño no fui ku awo si nos se traha na fabor di pueblo, tur ta ki ta ta kun, ta Tur bia nan ta kun. bin e mes ku tur bia, pasobra mira aki, fet Bo no dia. mester stòp di keda kere den hende ki manera bo Fet tin di kere den dia, webi gai. sí, bo komo nen for di Ban dia ku nan a serio ku tur e kuminsá, konan. nan ta na fabor, awo si nos ta traha, awo nos tin ta traha, wak aki. Mi tin mi tin un kono ma pa kolo maya unda ku a riba mi app tin un un señora ta bai kasa pa di kuater bia bo komprende ke men laga nos pone gobièrnu tambe a kai lanta kai lanta di kuater bia si e señora ta bai kasa di kuater bia e señora bai dòkter el a bisa dòkter den aki bo por mi ke pa bo kontrola mi kontrola mi kurpa kontrola tur kos pasobra mi ta bai kasa di kuater bia den kasa aki mi ta bisa otro oke bo komprende e señora Ta pueblo. Pueblo ta bole bai confiansa no. Anto dokter bai controle, dokter di cune bo sa señora bo ta bai casa di cuatro bia ta straño pasobra ainda bo ta virgen. Bo comprende? Bo ta virgen. E señora di dokter mi por splica bo. Mi prome casa ta ginecologo. Mane ginecologo. E ta ta mira mi so. E di dos kasá tabata ta psikoloog. E di esei ta papia so ta papia ku mi, nada mas. Anto e di tres kasá ta ta kon el a bisa si e di tres kasá ta un aannemer, un tin un kontratista, kada bes ta bisa mi otro siman nos ta kuminsá. Bo komprende? Anto awor E di kuater kasá ke ta bay aña aki, e di esaki ta un belastinginspecteur. Eh, ke meni. Anto e di di e belastinginspecteur na hulandes e ta bisa awor si word ik genaaid. Ke meni awor aki e por Eh, eh, na kose. Bo komprende ki mi ke Awel e pueblo ke meni si bo put e pueblo na e kos ke meni awor si nos a yega na e kolmo de los kolmos. Bo komo nan esei mi ta bisa. Ke men di pasobra awor aki si nan ta bai un bia mas nan mes ta bisa awor si nos ta bai wak dilanti no wak aki bo por wak dilanti ku bo ke pero si bo no wak bo pasado bo no sa bo presente. Bo no por bai den futuro, pasobra ki plan bo ta bai kuné atrobe ora aki? Ami mes a rekomendá nan no tumba gobièrnu pa 20 dòler, pa 20 mil, pasobra si bo ke tumb'é, tumb'é pa un kos bon, anto ta kaba retirá for di polítika, pasobra di polítika no ta pa bo. Bo komo ne? Ta mesun ko, manera ami wak aki, mi tambe sa kumpra number de bes en kuando, mi ta kumpra un briachi. Ku mi gana un premio yo, mi ta stoi kumpra number, stoi kumpra briachi. Bon, ya. Paso, mi a keda kla, anto di tambe tin un sòru pa mi warda un tiki sènte dia mi dal boka i muri. Pero, bo por tanten ku ku bo ta purba, ta bo derecho, pero den politika bo no por bin keda purba purba, anto e pueblo ta sufri. Asi korekto, manera ku ta E kota di nan. Sí, wak aki nos tin yen problema, mane un nos diputada Nina Den Heyer, masha bon mucha muher mes, ora mi topa mi ta hari. Ki ta pasa? Bo ta bai hasi investigashon di hendenan di 63 aña pa bai ariba, penshonado ku kiko, pa bo bai traha un raport di. Kon malu e nan ta? Sí, Ki malesa nan tin òf no? Tin tantu raport kaba, tin yen raport Spies, raport kema otro kon ei, anyhow tin masha hopi raport ku Raport Niput, Niput Kiko, raport di kiko, raport. Tur sorti raport tin. Pero nan ta bai over. Ni e gobièrnu di Boneiru, nan ku ta tei niun koalishon no hasi nada ku e raportnan ei. Hulanda ta sinta hari nos. E tampoco no haci nada cu e reportnan, awor bo ta bay traha mas report pa bo triba mesa. Dice aki na Tweede Kamer nan tin un stapel esnan aki di report cu nan ta sinta hari nos nan ta bisa mira ki e nan aki mira cuanto report nan tin aki anto nan mes no a siña nan les ainda. Pero e cu e matrices ta ta Hulanda mes ta manda su hendenan bin haci onderzoek. No, pero abo ta papia di un otro onderzoek, abo ta papia di onderzoek di salú. Di salú Otro mas, un tambe, onderzoek ta di tur. salú. E rapport Spies ta ken manda e ex minister Sí, Spies. tambe, ta Tur, tur. tur nan tin, pero nunca nan ta habri nan of mi sa ken of ta nos tin pone nan. Awor ki nan ta hasi onderzoek di ken di hendenan ku nan ta malu, ku nan ta kiko. Wak, si bo ke sa, no? Si bo ke sa kon salú o kon malu nos ta na Bonaire aki, ta fásil. Tur dòkter Tin. tin informashonnan di kiko nan ta. Hospital. Mi no ta komprendé ke mende ta tumamentu di hende a hasi loke ku hende no ke ta. Korekto. Òf tin tin tambe ku tin hende ta pensa ku nan despues di dies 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 nan a kuminsá nan ta duna nos remedinan original mas òf esnan bon nan a pone di bon kalidat nan esnan genériko. Anto awor nan a bin wak kon e remedionan a traha. Si e nan a keda menos saludabel pa nos, wak kon nan tin kambia e sistema pa no. Sí, Pasobra tin mucho. Pero awor ta ken ken ta aseptá ku nan pasobra mi ta mende no. Si tin remedionan inferior òf kualke kos ta tumando lugá, e kontrol, e inspeksie, tin tin abo sa di inspeksie di gezondheidszorg kinan? Supuestamente mester tin, pero. No, supuestamente mester tin. Sea, pero nunca mi no, mi no sa cu tin. Ta mesun poco bo bisa cu tin e hendenan cu ta den Eilandsraad di Keme, esnan cu mester ta den kantoor kamernan yena, anto esnan cu ta trapa nan ta gana cuanto cen cu kico nan ta haci nada. Awor ta e mesun cos. Keme di bon ta mira e hendenan. No, tin, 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 tin inspeccion, pero Ken ta e inspekshon? Wak, mi ta kòrda awor. Te mes instituto di Hulanda ta ta Sí, ke a mes akonsehá pa no, muchu karu, laga nos Bon, hinka remedi den plastic duna e bestia na e Tene un kome. kòprèt aki. Mi amigu defuntu Tului Domakasé. Domakasé. M'a bai un dia, m'a kana mi mes, ke men pa bo mira ta hopi tempu mi tin na fabor di pueblo. M'a kana wak na diferente tienda, m'a mira e preisnan. Pa mesun ku nan, preisnan ta varia, Rincon ta otro, Norte Saliña ta otro, no ekiboko. Tempu ainda ta Lydia Store ta existi, tur ku nan pasa wak, pasa na playa aki Henderson. Ora mi yega esaki Tului na Economische Zaken kaminda ku awor aki pa boi misa aki ta onderling hulp. Mi yega nan mi di Tului wak aki, no bai kontrola anto bosan ta sali aki ta Economische Zaken, bosan ta bai kontrola kon pa loke nan ta buta prijs ku nan aki. Tului es asina ki manera stoel aki el a draai aki, el a draai ya. El a bai dilanti bin patras den stoel. E di ku mi, si mi sali bai kontrolá, anto mi por sinta den stoel aki. Mi di ku Neke Mendy, Pueblo vota pa abo sinta den stoel ei, anto bo ta laga nan abusá di pueblo. Ma mi ku Neke kibra ku otro n'e momento ei, pa e motibu ei. Awor, awor aki, promé ku bo kaba. Awor aki. Te men ku ta sosodé. Bo komo ne paso tin yen kos mira kuantu supermarket grandi bai wak e preisnan. No hende ta kontrolá nan. Awor mi ke mende no. Si ta Hulanda ta disidí, pero esnan ku nos a vota p'e aki na aki. Ta nan tin ku bisa Hulanda tende ki nos mester hende sufisiente pa bin kontrolá paso tin kosnan ku ta bai poko dia nan a bai kontrolá aki tambe mi komprendé ku nan haña kon nan ka pasa fecha. Bo kono? Ayera mi a habri un kos di juice, volle melk. Si. E e koi ta manera un kalmèki di kuantu aña pasá. Pero su fecha ta bon, pero no nesesariamente tin biaha Hopi hende ta wak fecha, no ta presis ta fecha no. No. Paso e producto e por caduca prome ke fecha of e por daña. Sigur, sigur. Depende, bane lechi, paso tin un caminda cu nan ta bende lechi barata, anto cada rato un tanto pa cuanto, pero e e e procedura cu nan a mantene lechi la bin den un container friu, bole bira cayente, bole bira friu, bole bira, anto bole para. Nemo ta bisa kalmea. Ey gewoon um, di mes mi a alergi pa hopi kos, anto Awel, pero otro dale ora ku kos, bo anto Ora ku bo sa ku tin hopi lechi dañá, laga mi sa pasobra mi tin Kua porko. tuma lugar na warehouse, lechi di warehouse. E bai si. Sa? Awel, ta modi asi tin. Pero ta un uno mi a kumpra na asi. Mi ta kumpra na kalo bo porko nan Ta por. pasa ku tuma nan bo porko. Ey, but pa mi ta un placer y bo ultimo kortiko sigui pasobra nan ta bisando pa sera. Bon. Ultimo lo ku mi bisa un bia mas e pueblo di Boneiru nan ta bisa ku nos tin ku lanta fe soño pueblo di pueblo no tin ku lanta pueblo ta lanta semper pero pueblo a wordu nan a bisti nos un brel di palu i esnan ka keda ke brel bisti no ke mira loke ku ta tomando luga pero e bèrdat ta ku nan ta hasi ku mandato di pueblo loke ku nan ta haña ta bon anto esaki no ta na benefisio di pueblo te mende ami ta sigui traha I nan sa ku mi ta sigui hala rosea riba nan skouder unda ku nan bira pa duna pueblo e informashon ku pueblo meresé. Danki pa bista den nos programa. Esaki tabata Evert, Evert Zaragoza di Stap van Bonaire, Stichting Stap van Bonaire ta pensando seriamente pa duna enkurashá James Finies tambe pa awoki mester bin, mester papia, mester bin ku ami ta kere 2010 Ami personalmente ta mira ku James Finies i su grupo mester lanta un partido politiko, un organisashon, movimento di elekshon apesar ku e no ke bisa, e no ke no wak ku pero den funshon ehekutivo bo por atendé mas mihó. Di e grupo bin sa, pero James mes si mester bira un politiko pasobra e tin e talento pa traha pa pueblo. Anto e kurason. Tambe. Pero nos por yuda, nos por papia kuné. Mi tambe ta, si ta, si ora si mi drenta polítika. Awor mi ta pute, mi ta pute riba mi lista na promé lugá, anto abo na di dos. Ami di mester puesto, ni mi di mester nada. Basta ku mi tei pa mi traha na fabor di pueblo. Ami mester puesto, ami mester puesto si pa mi pone porko korekto. Awor si, p'esei mes. Pasobra mi a papia hopi den. Ke no e ta un akuerdo, bo tambe ta bin riba e lista? No, den no, por laba, mi ta bin riba e lista. Konta ku mi si James bai. Awor bon. No, pasobra mi sa yega kaminda ku tin hendenan ku kurason, ku tin ku tin amor pa Boneiru, pa pueblo. No hende a bin papia un bunita, papia nèchi. Pasobra Ami di mester tereno, mi di mester awendia hopi presidente ku a no ta papia nèchi mas. No, no. Por wak defuntu Bills. Ami Trump e anke ke nan seka di bahe e Evo Morales e presidente filipino di unda di unda ta presidente hendenan ku ta papia ku kurason pa pueblo pasobra e mundo bo por papia bunita pero ora bo ta frei poeta poesia ora frei pero komo pueblo bo tin pa ora bo ta traha pa pueblo bo mester papia. No bruto ni ni descabeyá pero bo no por keda papia nechi anto sin haci nada. Papia nechi anto haci cos ta bon. Papia sincero. Corecto. Televidentenan, lamentablemente no, nos a yega na nos final. Nos a yega na final di e programa, no lamentablemente. Nos a tin un par di video pa pasa di e celebracion di Dia Mama djayer pero nos a pas'é mañan cu Dios ke. Y mañan yo si nos tin Benito Ders den nos programa y djarason nos tin señor Bob Harms. Nos ta bay papia y djaweps ta Hemelvaartdag y djabièrnè nos no tin programa y e programa te djaluna. Y despues tambe nos ta bay cu un vakantie, nos ta bay wak pasobra si bo traha sinku aña of traha hopi tempo sin relax bo mente e ta cuminsa cansa y nos a ripara cu nos mente a cuminsa cansa Dor di lubidá, hasta lubidá di bai wak den agenda. Primer di mester di un sosiego mental. Bai mi sa. Bo ta biba muchu den weekend tambe no so bo hopi fout bo hasi ku djaluna ku djalumingu ku kiko ku ta bini. Anto paso weekend mi tabata liber di ha ha. Ta p'esei mes bo kabes ta kansa. Di hopi happy hour no mi ta liber mi no a bai happy hour mi bai un kaminda mi sosega e mente pero asina mi a keda traha yen riba yen kos sin por keda kla laptop ta laga bo na kaya ok. No, oinan, e ta den, sea, Rinfa, Rinfa. Si nos nos ta bezig ku nos direktor ariba aki pa nos pasa kier un pida di e selebrashon di di mama djayera di di e organisashon di Rinfa ku tin mas o menos mas ku kuarenta aña di eksistensia. I tur aña e nan ta selebrá nan Dia di Mama sagradamente i nan ta saka nan mama di aña. I e aña aki tabata señora Edna Baby Santiago Yanga ku a sali mama. Un di personanan ku a a kuminsá ku e grupo nunka el a haña un oportunidat di bira mama. Enta e dja e djadumingu ei El a bira mama. E ta ei si, pero televidente esaki tabata tur pawe. I mañan José nos a pasa un pida di e dia di mama, di e selebrashon na kas di Teo Santiago, kaminda Rinfa a selebrá nan dia di mama i a saka nan mama. Ta un selebrashon masha ameno, nos tabata presente i nos ta pasa e videonan mañan ku Dios su poder. Esaki ta tur pa awe. Danki. Nos invitado djawe tabata Ebert Saragoza di Stichting Stap voor Bonaire. I esaki ta tur. Danki pa e sintonia. Laga nos bisa te mañan ku Dios su poder.